Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amat Lembeng kembali bikin gempar. Pernyataannya yang meminta anggota DPRK sinkronkan diri untuk rakyat dan tidak memikirkan recehan 2.000 menuai pujian warganet. Wakil Komisi C di DPRK ini meminta rekan-rekan sesama dewan tidak memikirkan perutnya sendiri. Jangan selalu sibuk dengan bakal baju dinas dan recehan 2.000. Mari kita sekarang kompak dan bersatu berjuang untuk rakyat. Jangan saat kampanye saja berkoar-koar dan membela rakyat, tapi setelah jadi dewan malah melupakan mereka. Begitu pernyataannya saat mengemukakan pendapatnya di ruang sidang paripurna kemarin. Unggahan Amat Lembeng sudah ditonton puluhan ribu kali dan dibagikan ribuan kali. Warganet berharap mantan KPA ini terus berjuang untuk rakyat. "Bravo Panglima Asahan," unggah salah satu akun pengguna Facebook. Ketegasan dan prinsipnya demi membela rakyat patut diacungi jempol. Berikut pernyataannya. Teuma mandum di inoe. DPR Aceh bah pih Jawa inoe dukong Aceh. Nyang meunyoe masalah sabe-sabe bajée péng leubeh nyoe, péng leubeh jéh keunan, rakyat nyang buta. Hana yum. Aci pike nyan lé sigoe. Nyan nyang peureulée bak lôn. Dan meunan cit rakan-rakan ramé. Bék watée ngon panyang mantong nyoe peugah. Meuseu DPR laén hana, DPRK Aceh Timu lé nyoe cit rôh. Rôh DPRK Aceh Timu, Banda Aceh po, soe nyang mat huköm? Ureuëng nyoe tengok, gadoh bak lalée ngon péng 2.000, 3.000 nyan. Cit teupeugah nyoe lam parlemen nyoe Aceh merdeka, pakon cit teupeugah. Alah, hana kubah dalam buleuen, hana kubah, hana kubah droe meusawa. Cok dahôi wartawan mandum. Ina gadoh sibok-sibok ngon péng 2.000. Tawoe gampông itu nak mari masyarakat na. Meunan-meunan cit masalah Covid nyan bék peugah lé masalah Covid. Baroe Cina tamong Donald Trump. Bak awak dinas nyang na meusaboh jak. Cina yo peureulak baroe tamong alah nakée pih deh baroe. Utak Covid-Covid koh péng nyoe, koh péng jéh nam pu pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang meusidroe pih. Teuntang gantoe polisi. Trok keunan ipuwoe, ipeuleueh. Nyang pareksa soe? Ureuëng nyang na droe SPI, SPI nyang jih pareksa nyan. Aci tanyoe DPR lé peuteugaih, ban peuet ploh teuk. Dumpeue asée di peulaku. Nyan po nyoe hana sinkron po jéh, po jéh hana sinkron po jéh, sinkron droe lé. Ka abéh sinkron droe barô. Nyan inan dari lôn mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.